أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A xini Allah subhanahu wa ta'ala tiganden palle, a do maxa sallenŋa annabi kamma, o ra xa kuɲi ti silamaxun kuɲindenŋa. O da Alla ɲaga xa ga taxu dingira su, a da xa ga waxati suwa, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangana beti yukuraga. Wuru kallaŋunte kebe o ga tijandenŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga no o maxa gomundey. Alla ga nto kuma a barajenŋa, na fini ɲillando danga katta xeeri bane, bane, bane. A xini xaytu maslaŋe be o da xa ga dome gel sunxaso ke nan joppe do wacina xa a yageni kappe fube go kappe me. O gana durxoto, a go ɲana xosar bane moxonŋa, a do fubeni go o boxunu bakke mey, boxiyen ken xa nafante kenŋa. Kemre, o sigi xa danga jikkunu yogoni ya wadi kon xa danga nanti wo Suratul Hujurat noxonŋa. Kun jikkuni kundu, o di kon xa danga nanti Alla de muminni kun gangu sora ke noxonŋa fumbe ga tangani tani kerki. O da bane kon xa danga gelli kun jikkunu yogoni a yageni selli sere do xibare ganari katta xay. Xibare ke katta bucca, xa bucce ti xanan kube a noxonŋa, xanan durxoto, xana xibare ke yaxi sire muru. Lenki, o ga dingira be kamma mumininŋa, Allah subhanahu wa ta'ala gedi gangu xadi, a ga mulla i kofo kena ɲa kofo xalsinte, kofo sebetinte, a ga di jikku be ko. Ken ni a xornan durxoto, o nan cirondindi mena xanŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga da hadamarenmen taga, a da hadamarenmen taga lampunten ɲa. A ti, "خلق الإنسان ضعيفا." Seytani xan do battenŋa, wajibi ɲani, o gana ɲa kofon noxonŋa, walla o ga ɲa sumpun noxonŋa, walla o ga ɲa jamani noxonŋa, walla o ga ɲa deben noxonŋa, wajibi ɲani fo ŋorono naxanŋa. Fo ŋara woro naxanŋa, nke ga ke sigi dingira be, a da nke ga ke sigi dingira be, a la ɲana o yimme lantaxa o du danŋa, butten lo maxa, butten noxonne ɲa. Kembire jamanan kite, gelli soro ku noxonŋa, o ga mulla kappe ke nanda kane, jama yanan kite, jama xalsinte, jama siginte, i na ɲa i ga sirondindini, silamini naxanŋa. I ganti tini nan ke fi kati, walla nan ke fi kati. Kungarini ti tonŋun ciginden ɲa, har kungana ɲi sumpundun ke ɲa. Ke ɲa ni Allah ga konŋo dangani Qur'ana ke noxonŋa ga tini, har yugo di yaqqe ɲa gana wore me ya. I gana koro me famunu, xornan durxoto, o na sere wutu, yugon coronŋa, o na sere wutu, yaxaren coronŋa, kunna daga i na sirondindi i me naxanŋa. A ti kungana daga gelli ga daga sirondinde ɲa su, i wa sirono. Ken palle Allah konŋo dan Qur'ana ke noxo nanti an gana woro o jama ke lenki. O ga me walla gebe, gebe, gebe su kamma. Xeerinta suwa. Ganta ti sere be ga ɲamerindi ti sadaxan bakke ɲa. Walla an ga daga xa ga me ɲamerini fi sire ɲa deberendenŋa do fi buren toxondenŋa. Walla xa ga sirondindini me naxanŋa. A ti kubana me ŋallunŋa, xeeri nga di batten. Donc Allah bangando danga nanti mumini a ga ɲa sar bane ɲa, a ga ɲa jama ɲa, labudda woren meya. Kemen xor kallangonte ti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Yalla gana ɲa sar bane ɲa, walla gana ɲa jama ɲa, walla gana ɲa kurallo mo filiya i woreme. Muminni فأصلحوا بينهما. Xa giri xana sirondindi i me naxanŋa. Xanan cirondindi i me naxanŋa. Allah ti, "والصلح خير." Sirondinden xadi nan cirondi muminni ku naxanŋa, a ti xeerin cuni ke ɲayi. Mana xeerin ni ko danganayi, xeerin ni kubeni xa ga sirondindini danganiya, soro ku filli, walla jomo ku filli, xeeri ɲani xar xa kumbeni, parce que, "واتقوا فتنة", xan kon fitna xa. Xa maxa simma bane ta, a ga di sere beni xerexerani bane ya kitana. Kebe xa ga taxun, xa ga fayini, xa ga tini xa xibaren tey, gajanŋe ɲageni, xa ga xaw sirondindi, xa ga sirondindi su, a jofen xayya. Ana xa jaman canqi. O xa to ga kebe murni kenniya jaman ga kefini me moxo kebe. Xa sirondindanu na ɲa sironda tolongon, sirondana tolongonto ɲa. I na ɲa sere tolongonto ɲa. I na maxa ɲa sere milanto. I na maxa ɲa yonkilungu battano. I na ɲa sere be ni ga tongu ɲa muru ni ga fatanpancini. Ke ɲa jamande ne kapame. Nanti n ke fi kati, walla n ke fi kati, ndo kati a tintene, walla ndo kati a tintene, la. Kebe gani tongu ko duroxota bangandi axinin pilli naxanga. Ke ɲa ni sirondindenga. Sirondinde lanti ɲana, sere be a ga parti ɲa wutu. Sere su ga parti ŋutu an ke lati sirondindini. Ken bire sirondinde fowani, Allah subhanahu wa ta'ala yimme ga deberini. A na deberini minna, a ga deberini komo ɲimme naxa. Laxaya mancan kota ŋa Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ti, kota yogo wa ga taxen ŋa, a soyi. Sahabanin ti manne, Annabi di manne xa soyini. A ti soyiya. Laxaya mancan kota komo filli a li katta Allah subhanahu wa ta'ala i tusun tongi xurungun kamma. Kome yogo i no ŋa, a golli suruncu ɲeme. Fo fontu maxa golli bure falle. A yimme dankanaxu, Allah da golli buru kusu koye, a yimme dankanaxu. Nanti ke ke i telli yimbe ɲa koy. A labi danŋa. Nanti i telli yimbe ɲa. Allah da koye xa nanti golli buru ku beni wo, ngedi koya ŋa sasa, ndi tifanga bati wallahi, mi tifinga. Ɲandi su deberi. Awa yimbe ɲa hawlan tan danga xawtali yimbe ŋa de. A da Allah xeeri mbana jigino ŋa. A yimme dankanaxu nanti telli yimbe ɲa. Ken palle Allah ti dangana tani yimme ŋutu kammun ŋa. A di yimme ŋutu kammun ŋa na kammun payi. Allah tando manne wori. A ti gedi kebe wori du jamanu ɲa wori, jamanu, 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 jamanu. A su yambante. A su tagante ti kanŋen tufando, xalisi xullen tufando, jaman tufanŋa. A ti Allah ku kani xani ko dangani, kunu kanŋan nebi ɲimme dangani. Ku xani ku an kom sire dangani. Ku xani kan ceydin pure dangani. Kamana xor kallanŋun te dangani ku kani. I yanke ɲimme dangani. A ti Allah, i ke xani ku kani kitana kam moxo. Ku kani xani kitana kam moxo. A talla wi kitana, angi kitan ti kaybe, a yani axi yogo ya maxa, a ga dan toro, an ga na yampa ken ŋaxi maxa, bawon ken xa fakkume aljanna loye ŋa tanɲayi, an ga na ken ŋaxi raga, an ga yampa maxa, an ga yampa maxa gollu bure be a ga debaran dangani, ke kawan dangani. Te farenŋa a soyino ŋa ma tagunga, ma dagunga bakka. A yampa axi maxa daga rekkitenŋa, Allah ti xaro aljanna. Ba farenŋa ayan xaranŋa nanti, "Wa aslihu zata bainikum." Xanan durxoto, xanan cirondindi xayme duru kumen xanga. Axini, xornan durxoto, o ga dingira su, o ga ɲangal hala su, o ga haqqati su, o nan durxoto, o nan sirondindi jaman naxanga, o nan maxa ɲa bonondindanoy. O nan maxa ɲa bonondindanoy. O nan ɲa sirondindanonŋa. Ko fontele kani kenya. Bawon ser bani sulanta fodan. Ser bani sulanta fodan ngani biranbe surtout butten ŋa nan kita. An ŋaxini ɲankattan jabini, gankattan bagandini. Kembere xornan durxoto ga mulla, o kani nanda dome, o yexuni nan toxo yexuniya, o sumpuni nan toxo dome, o debun nan toxo debuwa, xornan giro na sirondindi ndeberi, o yimme duru men xa ti Allah. Ti Allah, o na siron ndeberi ti Allah. Inshallah, o ga na ken deberi jamani kuntu boxini, kani kuntu kerene, kofoni kuntu kerene, fofonti ɲana, gantati xeerin pala, Allah ganna xeeri ɲoŋo danga, na kisiye do tange ɲoŋo danga. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.